Kadang-kadang yang paling kita perlukan bukanlah jawapan, ya, tapi perhatian. Dalam malam yang sunyi, ketika batuk tak berhenti dan hati pula sarat dengan rasa yang terpendam, ada tangan yang hulurkan sebotol ubat tanpa banyak kata. Ubat batuk bukan sekadar melegakan tekak, tapi tanda ada seseorang yang masih peduli dengan keadaan kita walaupun hubungan sudah tidak seperti dulu. Kerana dalam setiap nafas yang kembali lega, terselit satu rasa, aku masih diambil berat. Ubat batuk, Siwan, obat batuk herba tradisi, teman setia saat tubuh dan hati perlukan kelegaan.